is either uyayitolerate iphepha lethu lakusasa nje kungqondo noCharo Bavuma. Kubone Moscow kwenkolo yakwantu xa kusemva komncwabo kuthiwa kuhlanjwa ibheki. Namhlanje ke sifuna uqonda ithini Itsusa Nentsingiselo yokuhlanjwa kwepeki. Dibenzo sithela namhlanje ngomcimbi Itsusa Nentsingiselo yokuhlanjwa kwepeki kwaXhosa. Lokubuzo ndinawo manje ubuze xa sowuphendule ngoba besikhe sazincokolela natabe studio sizama uhlala ukutya liphepha lakho mem. Kodwa ke mandingayeki emkisele mandilinde ndisigqibe ndizobuza lo mbuzo ndizawubuza. Okwangoku masikhaleze sikrobabo babhaleyo. Athandile Mpofu esithi after tears yakwaXhosa leyo Camagu. Akubani Camagu. Akubani Camagu egcwele. Uyanda Puwe uthi kaloku into ebisebenza emadlakeni kufuneka ivaswe ngoba iza kuzisa ukufa endlini njengamadlanza. Masive emnxebeni babaphendula bathini na mhlobo lo? Zifestire zomzi wakho ezidakisa impahla zikamelwa. Hlambi ifestire. Emkhaya. Hayi bakandilinda abakudimemzo kodwa ndimnika lo ngqondo wami. Good. Dimemzo masikorekishe babika imbiba babika ibuzi. Babika imbiba babika ibuzi. Bakhe siye ke tamazingi. Sithethe ngokuhlanjwa kwebheki. Yabona ke tamazingi ibheki nazo zonke izixhobo ebezisetyenziswa ngela xesha kwabekhunjwa ingcwaba. Akugoduka nazo mosiziye ziboleke kubamelwane. Bamelwane kufuneka bazibuyisele kwela khaya kuswelekwe kulo. Ze kuthi ke emva kweveki zihambe kwenziwe utywalana kweliya khaya. Utywala kusithiwa kukhutshwa ukufa kwezo zixhobo bekusumbiwa ngazo ingcwaba kwiveki eziphelileyo. Intsusa ke bhutiza xa aba bantu bebeze nezixhobo ufuneka zithizwe uyaxhomekeka ke ngokwekhaya okanye ngokwengingqi. Amanye amakhaya azithiza ngeyeza, amanye amakhaya azithize ngamanzi ezapeki bekuhunjwa ngazo ngaphambi kuba abantu bazo bazithathe. Uyandiva bhutisa? Ndiyakuva Dimemzo simame. Ya, ukwakuhlanjwa kwebheki yebhutiza yila bheklana yenziwayo kwiveki elandelayo utshizwe ke ngokwezapeki ngamanzi okanye ngeyeza so that abantu bazo bazikhululele into bangagoduka nazo. Inkolelo yokuba kufuneka bangahambi nokufa okanye neshwangusha kwelo khaya. Bona abantu aba ngalamini bebeyohumba ngayo okanye ngalamini yokuncwaba baye kufuneka uba mabahlambe ngamanzi anothuthu nabo besusa ukufa okanye ishwangusha oko. Yenziwa ke lonto emva kweveki kungcwatyiwe leyo yokuhlanjwa kwebheki. Is either uyayitolerate okanye uyamtolerate.